A funny moment. Man. Oi. When mi pump Ous Blanc, yuh know, it couldn't work, yuh know. About three sitting brother and short a while ago, yuh know. Yuh mek him tan deh. Yuh fi watch him, watch him. Mi a back him. No good. Yeah. No chain, no, none of that, none of that, none of that. Yeah, man. And mi haffi steer it fi control battery. Fi control battery. Lick out this man teeth early so he can't come back. Yuh know it sweet when him get it fast. I help him, man. I mean, seh yes. That's Wimpy right there. Can't even cook a butter. Come here. Go fall over bush again, yuh know. What? Yuh never watch Richie Rich? Yuh ever watch Richie Rich? Richie Rich rich and him have everything. But he never know life until when him go a country and see people. That's Bigger right there. Mi can't live here, no boy no come. Right through, guys. Have it here. Y'all. Wimpy right there. Let me go up there. Emmy's inside. Little boy baby. That's the chef there. Hi. That's Kay right there. Hi. Hi. No, can I? Everything yuh tell a lie, Steve tell. Yeah, yeah, guys. Him seh mi a tell lie. Okay, darling. Thanks for the seat. You're such a darling. Camera, but him tell lie. Seh him a cook and him not even can cook a night dinner. Yeah, mi seh, see Kay here. Good night. Mi know, but yuh nuh seh evening. Go away. Mi nuh seh Kay. Yeah, but yuh nuh seh evening. Look pon him, guys. Yeah, mi did seh name Wimpy. Yeah, mi still have the touch. Nuh have a touch. Nuh My name is double I N S, Mister T O N P O R T O U S. My name is Mister Porthouse, I still got the touch. I'm the one on the brush up, go do up your work. Hey! Yes, boy, a cook. Yes, guys, a little get together. Yes, friends and family are here. So, yes, guys. That's good, Steve. Yes, so what kind of soup you have, sir? We can play chicken foot and chicken neck. You don't have any mannish water different from that? No, not today. Your friend Bigger never buy it. What? Wake up. Pay drop, him drop asleep pon it. Wow. Call him one night a mi yard, a ride pon him step, him drop asleep, him nuh wanna knock him door. Big up yuhself, Barry. Big up yuhself, Ray. How yuh mean? So mi a beat ya, guys. Strictly. Straight a door when him catch, yeah. Yeah, dem look sick though. Yes, guys, see over there, get together. You know how it rolled. Yeah, have a look at one and two drinks, see mi and I relax. The big man yellow deh. Guys, him have what it takes. Yuh see how man big? Straight. Hard working man inna Chilani, yeah? See dem yah? Real arrowroot porridge, man a drink, yuh know. Look pon the man big, man. Hey! Hey! Dem a fight over buckle, guys. Buckle thief over deh so. Buckle thief. Yes, guys, a little food time, guys. See dem? Everybody a eat dem food. Wow. See, man, everybody a eat. End of the video, guys. Time to go home. So they're gonna play music with piano.